place. J'aime que sur la place où traîne le couchant, monte, parmi le bruit des foules, le doux chant des eaux claires sonnant au bronze des fontaines, et que, centre au rempart des églises hautaines, dont le fleuve en passant fait ruisseler le seuil, et des lourds monuments et des arches d'orgueil, l'obélisque fluet s'érige sous l'égide des 8 villes siégeant dans leurs robes rigides, qui, sur le crépuscule où meurent les contours, profilent en vigueur leurs chefs couronnés de tours, et qu'auprès, scintillant comme un balai d'étoiles, tournoient titubant, névrosés jusqu'au moelle, génial, amer, gai, charmant, terrible, gris, le grand Léviathan écaillé d'or. Paris. L'ample courbe des arcs de triomphe anguleux, dont les ornements durs crèvent le ciel houleux, encadre le couchant qui monte et qui flamboie, au loin comme un énorme et muet feu de joie. Fond pur où les troncs noirs détachent leur profil, avec tous leurs rameaux fluets comme des fils. Atmosphère dorée où s'élancent les flèches, des clochers que boit la pierre à pleine brèche. Où les carreaux des vitres et la clarté des eaux redisent la splendeur du ciel, où les oiseaux laissent, portant au nid leur butin minuscule, au travers de leur vol passer le crépuscule. Ô pureté des cieux, ô silence, ô douceur, immense calme où peut se retremper le cœur, mourir la chair, l'esprit revenir à la règle, et l'âme déployer son envergure d'aigle. Reflet, jeté dans mes regards, la ville, ample grisaille que j'ai vue, accoudée aux ponts monumentaux. Les soirs que mon cœur las de n'être rien qui vaille, pesait tant vers l'horreur tentatrice des eaux. Mes iris sont encore larges ouverts sur ton fleuve, qui noyait, renversé, trop d'édifices lourds. Où, fantôme ambigu traînant des deuils de veuve, je me savais passer lentement au rebours. Parmi tes tours d'orgueil et tes arches famées, alors que le couchant éclos comme un matin, ne flambait plus le ciel factice des fumées, calmé dans les douceurs d'un crépuscule éteint. Alors qu'en gouttes d'or tombant une par une, dardant la vie étrange et sourde des reflets, de toutes ces lueurs pleuraient ta masse brune, à même l'eau profonde et ses remous muets. Et qu'en étirement de lumière mouillée, grouillement d'astres morts tristement submergés, fleurs d'algues de feu fictives et détaillées, spirales de phosphore au rythme dérangé. Ainsi cette harmonie animale qui bouge, luisait et redoublait lorsque, crevant les eaux, traînant leur chevelure en flammes, verte et rouge, dans un flot de clarté s'avançaient des bateaux.
grisaille. Le ciel gris au vent court s'effiloché à la pointe des clochers. Les arbres transis font leur triste roue sur les trottoirs gras de boue. Que le mauvais temps pèse lourd au cœur qui promène des rancœurs. Oh, marcher sans but. Oh, marcher quand houle l'hiver terne sur la foule. Seul, bâillant sa peine aux nuages fous qui s'en vont on ne sait où. Brouillard. Lorsque, brume d'hiver, ou brume qui t'étale sur la ville et ses silhouettes colossales, la vie en toi est un fantôme qui s'enfuit, que perdent les clochers leur pointe dans ta nuit, où, sans pourpre, un couchant invisible défaille. Sur le fleuve apparaît, joyau de ta grisaille, la lanterne subite, unique d'un bateau, laquelle, entre le ciel triste et l'horreur de l'eau, tout à coup pique aux yeux son étrange point rouge, qui bouge. Silhouette. Pour qu'encore lever l'offre le divin cœur, en expiation de son immense faute, haut de sa place et haut d'architecture haute, comme édifié de pierre au blasphème moqueur, Montmartre dresse au ciel son profil catholique. Voyez déjà du gris des évocations, pour avoir exaucé son désir ironique de monter sur ce siècle-ci ses factions, cerné d'humanité qui se plie et se replie. Montmartre et son corda perpétuel que contredit l'horreur de la rue en folie. Montmartre, encens et carillon, ce rituel au cœur des carrefours que la ville échelonne. Montmartre, cet espoir sur cette Babylone. Brume. Le givre sculpte, issu de l'arrière-saison. Les arbres du trottoir grêlent de frondaisons, effeuillés. Dans la brume, un flonflon mille fois répété, d'orgue de barbarie, égrène sa gaieté, éraillé. Oh, le geste tremblant de froid et dont, sans fin, l'être caché qui joue ainsi berce la faim, qui le serre. Voix dans la brume, voix que l'on n'écoute pas, dans laquelle sanglote en quadrille, là-bas, la misère. Mardi gras. Le mardi gras, falot comme un fantoche, met son faux nez à lui,
fait briller ses galons. Siffle un air, et chacun, sautant sur ses talons, bâille et s'éveille avec une âme de Gavroche. Enflant de confetti quelque énorme sacoche. Le labeur de demain paiera les violons. Pendant 3 jours entiers, vive la vie. Allons, déambuler avec la bonne humeur en poche. Les masques ont au bras les dominos fleuris, et sur l'arle qui n'a d'immense qu'est Paris, une neige en papier tombe, multicolore. Cependant qu'imitant quelques souffles estivales, les serpentins fluets, comme une étrange flore, ont aux arbres d'hiver flotté le carnaval. Vision. Visage où reluit l'œil assommé de noir, dans le blême du phare piqué de fausses mouches, et que barre le rouge exaspéré des bouches, elles traînent à deux dans l'ombre d'un trottoir. Elles vont avec un canaille nonchaloir, et le parler trop près des intimités louches, et des plumes de coq, silhouettes farouches, sur leurs chapeaux baissés tremblent au vent du soir. Et, cependant qu'au loin ces figures de vice, bras dessus, bras dessous, font l'agent de service, cligner un regard dur sous un sourcil matois. Une procession d'étoiles, aux cieux vastes, s'égrène par-delà l'océan fou des toits, pour les rêves émus les prunelles chastes. Spectre, le fantôme de notre désir, a noyé dans les eaux fluviales combien de fois son corps sans plaisir, son cœur gros de peine capitale, là de les compter et ressasser, sa tête lourde de trop penser. Que de cadavres imaginaires flottent entre les quais surchargés, en qui nous nous voyons submergés, dormir le repos à 2 paupières, d'un front libre de ton poids ôté, fatigante personnalité. Coup d'œil. Je regardais la ville au loin de tous mes yeux, lourde de dômes ronds, lourde d'arcs orgueilleux, légère de son trot de flèches, crever le couchant rouge avec ses pointes sèches. De la pierre. La fleur en passant sous les ponts redisait cette pierre en ses fonds et tréfonds. Ah, de la pierre. Ah, de la pierre. Toute la pierre, et tout géant et tumulaire, tomba le vil, et tout des rêves qui s'enfuient, dans les couchants avec les regards qui s'ennuient, des enfances mélancoliques, songeant des jardins verts sous des ciels bucoliques.